Bon, da, bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos, nos amigo Sandy Roga, cu nos, nos lo bay conversa awe riba diferente topico cu nos tin pendiente. A nos bay cu Time Out cortico, si nos bin back, nos ta conversando cu Doctor Sandy Roga. Televidente, danki pa keda ku nos. Nos ku señor ku Dr. Sandy Roca. Sandy, bon tardi. Bon tardi, kon bai? Danki pa e invitashon. Bo mesa, Sandy, abo ta number un den semper. Si nos tin pa den programa, bo ta number un. Tende, hermano. Nos tin nos atletanan a a rendi rindi hopi bon mes na Odesur. Nos ta kuminsá mira fruto di lokual nos ta hinkando den nos atletanan. Awo, kiko esaki ta nifiká pa abo ku ta hopi ligá na deporte? Bon, un kos grandi, bisa un bra esaki ta un momento ta ta kona hopi emoshonal. Ta ta meskos ku Tami mes a a a gana e medaya, paso ora bo ta traha serka ku e atletanan e e bo ta emoshoná hopi. Anto bo sa ku no no ta mi so, paso ta tur e hende ku ta invertí tempu den nan, tantu e grupo di Komité Olímpiko, tantu e e staf di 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 Semedar, ami mes, i e tur hende ku ta envolví ku nan, nan mayornan, coachesnan, e ta meskos ku ta bo mes a gan'el. Ke men e ta al, e ta un sentimentu grandi, e ta krea un tiki patriotismo tambe den bo kurason pa bo bandera i e awo esaki ta un stap. Anto e stap ei nos tin ku sigui kuné padilanti awor. I nos a sali tambe komo e pais ku a sali ku a destaká mas den e Weganan di Oro Sur. Ku ta algu grandi. Korekto. Algu grandi, algu No, e grandi. kono ke e ta e ta higantesko. Tin hopi hende no tin idea di e magnitut di kon nos nòmber, kon haltu el a wòrdu poni riba e tablanan di posishon. E ta un e ta un kos masha grandi mes. Un momento eigenlijk ku Aruba mester a selebrá. Korekto, korekto. Ata e palabra ei, korekto. Asina mester ta. Tende, papiando di e siguiente nivel, nos mester bai e siguiente nivel pasobra ku kia ki ora nos bai otro tipo di weganan e eksigensianan ta bira mas hopi. Nos ta kla p'e? E den preparacion, sigur cu si. E muchanan aki den e grupo en todo caso ta trahando masha duro mes, Mikel hopi serio, e atletanan ta hopi serio e y ami di mi banda nos ta zorg pa e muchanan ta salud tambe pa nan por perform na nivel mas halto. Pero atrobe si bo no, e parti fisico ta facil, tur hende ta bisa ban train duro, esey tur hende sa. Pero na bo mesun sa na na den tur atleta tin bo parti nutricional cu tin cu bin cune. Tur atleta tin e parti psicologico cu ta cu ta bin cune y si e parti social cu ta bin cune. Con e ta support su mes tur e tempo ey cu e ta train y prepara. Ke men tin un grupo di cosnan cu ta bin cunele tambe pa e por keda funciona na un nivel halto y mas ainda. Ke men e un mester tin un support group hopi grandi su tras e e financiero tambe pa logra esaki. Sigur sigur financiero pasobra kiko ta nos ta pensando pasobra ku kada step ku kada biaha ku un atleta un atleta elite bai dilanti. Hunta yega ta yega kai bai dilanti no. E tin ku hinka tempu, dedikashon, tempu strukturá i bou di bon guia, bou di guia di profeshonalnan, kual aparentemente nos falta un tiki na Aruba. Sí, ta wak. Aktualmente mene Mikel mes gran parti ta na Hulanda, e ta e ta praktiká nos bowling. Nos situashon di bowling ta bai bin. Spera ku nan por haya poko mas plaka pa pa invertí pa pa por prepará nos atletanan bèk. Di sailing tambe nos falta nos mester nos mester invershon mester bin. Ke men pero ta trahando riba djele no. Komite Olímpiko a hasi esfuersonan hopi grandi último añanan. Hopi biaha bo no ta wak e pero ta ta basta reunion tin biaha esun dramentonan ku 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 tini pero pa pa yega na unda tin ku yega no. Claro, bo sa, bo sa, e si bo wak, tin biaha e cos ta sinti dolor, no? Ora mi meita, nos ta manda un, nos miho atleta, bai, por ehemplo, mi ta coge Mikel, Mikel ta nos miho atleta awor akinan, cua, cua nivel, e ta bai, e ta bai pusta contra un hende cu no ta hingando un par di miyon dollar pa aña den dje, e pober mucha kita cuanto e ta haya? Ta cuanto su preparacion ta costa? Sí, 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 sí. E ta, e ta, e ta, e ta preguntanan difícil, pasobra lo ta bon tambe si e ta husto, e tambe tambe lo mester hayando su sponsornan na unda cu e por haya un entrada tambe, support di su pais cu, cu por, e por presta pa su pais, no. Un compensacion mester tin, mas cu un compensacion mester tin un caminda, no. Bo sa, bo sa, bo ta, bo ta bezig ta batiendo clavo riba su cabeza ora ki nada. E problema ta keda finanzas, pero dado momento un pais cu tin un GDP di riba cuatro biyon pa aña, nos ta tene el, mi sa si nos yega ainda, pero nos ta yegande, bo mester por hinca mas placa den deporte. Awor ki nos ta hincando cinco miyon, ta yega? No, no, enta yega, enta yega. Wak, cinco miyon ta suficiente pa cubri beisbol cu futbol, so si bo ke haci nan bon. Podisé, podisé. Esey ta dis pa cubri e dos ni so, podisé tambe, no? Mi, mi no bisa cu e ta ideal, no? Esey ta yega pa e dos deportenan di masa mas grandi. Ainda bo tin tur e otro deporte, natacion tambe cu ta sigui cu numbernan grandi. Bo ta haya e taekwondo tambe cu ta sigui cu numbernan grandi. Ke men, e deportenan caro, mene sailing, bo mester material tambe. Ke men, e no ta fácil. Loke ta wòrdu invertí no ta yega si bo ke hasié debidamente. Televidente, laga nos hopi time out kòrtiku asina ki nos bin bèk nos tin mas den e interesante programa kinan ku Dòkter Sandy Roga. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente danki pa keda huntu ku nos, nos ta huntu ku Dòkter Sandy Roga. Sandy, wak nivel mas halto ta nifiká mas atenshon strukturá pa e atleta. Esei ker men. Preparacion lo bira mas optimal, mas intenso, pero fondo mester t'ey, Sandy. Korekto. Pa bo pa bo struktur'é tin biaha e ta un tiki duru pa strukturá pasobra bo tin ku prepará pa diferente kompetensianan, no? Bo tin ku prepará pa kompetensia na nivel mesosiklo, e makrosiklonan ta bin despues. Men tòg mester planifiká hopi bon tambe. Pero atrobe finansieramente e atleta ta bai tin mester su kuido, e ta bai tin su kuido médiko, e ta bai tin su parti nutrishonal, ken ta kumpra su kumindanan, kon e ta finansiá su mes, ken ta ken ta paga tur su masashnan ken mester ke mester. Pasobra kòrda bo no, ora bo ta papia di un atleta elite, e e dòkter Vargas e splika e koki hopi biaha, mi tambe a bisa hopi esaki, ora e gainan ki ta train, nan ta train na e rant, na e rant ku bo ta bai òf bo ta keda. Nan no ta train, ey, m'a cansa mi ta cla. Ok, ok, bon, bon, ma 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 comprende. Nan ta nan ta train, nan ta haci haci esfuerzo cay den otro. Anto ta pesey tambe entrenadornan tambe mester ta hende nan clas Sigur, sigur. cualifica, no? Ta bien importante. Pesey, pesey e resultado ta loke ta haci, pasobra toch nos ta nos muchanan toch a prepara bastante bon. Pasobra bo mester sa e e breaking point pa nan no pas'é nunca. Anto si en caso e logra pasa mes, bo mester sa con pa recuper'é tambe rapido pa e por sigui prepara. Einan Semedar ta un rol hopi importante. Sí, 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 inmenso, inmenso. Vooral na e nivel elite. Ora bo ta papia di elite, elite, semper nan ta hunga cu, nan ta hunga cu e rand di e candela ey. Den na, na tur nivel. Imagina bo futbol, un, un deporte di futbol cu nan tin cu sprint 12 kilometer, ta con hopi bo tin cu train pa bo sprint 10 pa 12 kilometer den un wega. Ke men constantemente bo ta hunga cu e rand di e candela. Natacion, bo di competencia trae competencia trae competencia. E parti psicologico pa prepara pa cada competencia, e parti fisico, e parti nutricional pa e no breakdown. Kico nos ta haci neurologicamente pa e curpa keda pusha dilanti pa cada be e mehora di competencia pa competencia pa competencia. Ke men tin yen cos chikito cu mester paga tino cune pa e performance ta optimal. Pero bo ta kere si e caminda, mi ta bisa bo ke ta cla, pero e caminda tey, of a lo menos nos ta mirele cu pa nos por yega dado momento na e nivel cu nos ta spera di yega cu deporte? Sigur, e caminda t'ey, awor t'e placa mester pone. Bo sa, bo sa wak, bo, bo, e bo pone asina, nos a rosa e mondi, nos a marca e caminda. Awor tin cu e cabe, cabe paver cu pone asfalt riba dje pa nos pone atletanan por pasa riba djele. Paso un tempo no tabatin ni caminda, cora e pa bo, pa bo, pa pone asfalt cu pavers. Correcto, correcto. Manera, manera bo ta bisa, doctor. Y, y dado momento, bo sa, Dado momento mi ta kere ku Aruba mester orguyoso di e loke nos a logra resientemente na e weganan di Zona Sur. Televidente, awe den Time Out nos amigo Dòkter Sandy Roca. Sandy, mi kier agradeci bo di kurason pa tabata hunto ku nos. Bo sa, bo ta un hòmber hopi importante den deporte aki na Aruba, pasobra mi sa ku deporte ta biba den bo kurason. Danki, kuida bo kurpa, ruman. Feliz dia. Danki igualmente. Awe den Time Out, Dòkter Sandy Roca.